Dai ni hti ya nngai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6 kaji 39 kaw nna 42 du hkra rai nga ai. Na a myitdawng hta rawng ai hpuntawng hpe n dum chye ninglen, na a hpunau wa a myi hta rawng ai nbun hpe hpa rai mu mada nga n ta? Na a myi hta rawng nga ai hpuntawng hpe n mu mada ai mi, hpunau wa e, na a myi hta rawng ai nbun hpe ngai shaw kau ya de ga, nga nna hpa rai n hpu n nau wa hpe tsun lu n ta? Hpyi hpun ai wa e, na a myi hta na hpuntawng hpe shawng shaw kau u. Dai hpang she na a nhpu nnau wa a myi hta rawng ai nbun hpe shaw kau ya na nang asan sha mu lu na rin dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, kaga masha wa hpe hkum jeyang dawdan lam sadi na hkang da nga ai. Ya dai ni na prat ndai hta e, ramma ni gaw sharin ya ai sara wa hta kasi kaja madun ai wa hpe sha grau nna madat mara ai lam galaw ma ai nga nna, wa sara byin Pawlu kru gaw tsun da sai re. Shing rai, Rosary gaw hti masu magaw hkrai tsun, bai chyaru tsa hpai let tara mungga hkaw tsun na n mai nga ai. Dai majaw, kasi ningli kaja ni madun na wa gaw, ritgawp tara hte Madu a lai kyang nga sat nga sa lam gaw grai nan ra ahkyak nga ga ai. Ndai hpan lahkawng hpe gaw jahpai nna galaw la mung n mai nga ai zawn, kaga wa e galaw ya na mung n mai byin nga ai. Shing rai, tinang naw kaji nga ai ma prat kaw nna nan shani shagu man man galaw shaman la ra nga ai lam nan re. Dai majaw, naw kaji ai kaw nna ritgawp tara hkan lang ai lam gaw, Madu a kyang lailen hpe yat yat e bau rem kaba la ai nan re. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng e, ndai ritgawp tara ngu ai gaw, shinggyim masha langai mi a manu dan ai lam rai nna, Madu a kyang lailen gaw masha a manu dan ai lam nan mung rai nga ai majaw, anhte yawng mung manu dan ai masha byin tai lu hkra, lai kyang kaja ni hte sak hkrung hkawm sa nga ga law.